chu pahcha hoina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu, Lal na pah hoi gam ngai ka kinep na. Leiset gol ngaite kikhenna dingin, kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jongleng, lili pa a mol bangin a mol e, a mol e. I kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le gou a ngui jou tai, che tan go, che tan go. Van gam nom a chun kikhenna umlou, chu a kimuto gingchan ka lhau e, ka lhau e. Leiset gol ngaite kikhenna dingin, kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jongleng, lili pa a mol bangin a mol e, a mol e. I kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le gou a ngui jou tai, che tan go, che tan go. Van gam nom a chun kikhenna umlou, chu a kimuto gingchan ka lhau e, ka lhau e. Leiset kol ngaite, kikhenna dingin kol ni nou asoh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jongleng, lili pa amol bangin amol e, amol e. I kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le gou a ngui jou tai, che tan gol, che tan gol. Van gam nom a chun kikhenna umlou, chu a kimuto ding chan ka dau e, ka dau e. Leiset kol ngaite, kikhenna dingin kol ni nou asoh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jongleng, lili pa amol bangin amol e, amol e. I kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le gou a ngui jou tai, che tan gol, che tan gol. Van gam nom a chun kikhenna umlou, chu a kimuto ding chan ka dau e, ka dau e. Chu a kimuto ding chan ka dau e, ka dau e. Ajuvin chairman pa hi in, ma lamkaina in, taona khat in jong lhahna chu ana chai tauvin. Ahijongle tunin atum be in keiman jong Pathen lhacha khat hina le Pathen natoh khompi aman jong kin hepi kiti jongle aman loi pha eini, ijong loi tabang a lhagao a kiloi ahi. Pathen thua kikalson jing adeh a, common a hi ngailutna neitah a gari a ana kipukhom a ana kikalson jing khat chu hi. Tuni nikho hi dam a hitalouvin, lungdamsa a hi common jon ding ahitan, hiche dinga hin ken jong ngailutna theisun le hiche in, aman jong in lum hi adalhah ding toh kilhon a hin, availhahna khat in taona khat kanei ding ahi. Hiche masanga chun la khat jong aman ana deilhen khat houbung a hin, la deilhen u tin la sao te kati lai, hepi nang ipi nadeilhen am kati. Ken houbung la ati e khang ibonchauvin tiu kadeilhen e, ati. Hiche ama, hiche na kon eilhahdoh nau na. Vahchoina la in ana lhadoh u tin ibonchauvin. Henge, mitlhi sen ho jong kati bangin hichan chun chomkhat nahulsah phot u tin. Tilkhouna thu chomcha kahin sei ding. Lunggil tah in na ngai uvin lang. Tunia hi Pathen in ithi tenguleh eingailut lou, inat tenguleh Pathen eingailut lou a igel ji pa ho hi hilou ahi. Pathen in acha ahinau chu ithi niu jongle eingailut lou, ikipa niu jongle eingailut lou, idammo niu jongle eingailut lou. Itih lai hijongle Pathen in achate hi ngailut lou ni momo anei lou ahi. Tunia, adeh a, achate hin, ajite hin, atute hin, ibonchauvin ikauvin. Hichu ingailut nau, anunung pen a ivetsah nau khat chu ahitai. Ahinla tunia, hiche sang sanga chu Pathen in asempa in ama hi angailut joh ahin, dei jong adei joh ahi. Tunia hin Pathen thu hinga konin chomcha ikitilkhou ding kahin dei. Hiche hi hoitah in na ngai uvin lang. Nang bantah a nakoi jin, loupi tah in lallukhuh nakhuhpeh in, jabolna napei, nasemsa thil jouse chunga vai nahomsah in, thilsem abonsa ama noiya nakoi je. Nivei jen Guwahati a icheuvin, ban Mizoram a icheuvin, tunia hi damjou talouva, atahsa chu natna chun atha ahitai. Ahin Pakai in athu hi ngaimu bang uvin, natahsa that thei kicha hih. Natahsau jong that thei, nalhagao jong that thei, ani a that a, damun a lelut thei pa chu kicha uvin ati. Tuna hiche thi hi kichat ding ahipoi, ikichat diu chu. Tunin thi theilou i Pathen u hin, damun a jong, meidil a jong mi alelut thei in, vanmun a jong, vangam a jong mi hi Pakai in alhut thei in. Hia tunia hi itahsau thi jongle, ilhagao u vanmun a eilhutpeh diu i Pau Pathen hi in khulum kei a igin uva, adeh dia tunia ipi uvin eidalhahpeh u, hiche ngailutna, nunnemna, kitahna, thohhatna hi, chaten hiche ngailutna chu ikithom uva, hiche thohhatna chu ama a kona ikijil uva, tunia alungsunga aman neikah hih uvin ati nunga jong, kham joulou hila nakahna pau chu, hiche chu aman nangho jouse caring hoitah a ngailut neitah a nakelna pau chu atin joulou ahitai. Hiche banga tunia hi ama ingailut bangbang uva, eiho jong eingailu ding miho, eihon ihinkho sung uva hi ikisem diu ahi ti jong hi, pinu thusim a kona hi neokhat kahin sei hintin. Jesu vachoi la saute. Eihuhhing isochat jal un. Jesu vachoi la saute. Chan geiya kajui jou lou ding tan, pinun jong hethem intin, insung min jong hethem uvin lang, ahinlah tuni in kangailut vetsahna le lhagao a loi khat kivoppisa khat hina tunia alung jong pudoh ding chule posa jong pe kin kin jong um ding toh kilhonin, kei le ka insung miten agalna in, ama chunga ngailut vetsahna achaina in, sanga panpina in, Thangboi jong tampi leu tan, pin jong pang deh pon tin hijongle, kangailutna sangpen in, natoh chaina in pinu chunga sanga thigalna kanei ding hintin, tuhin hiche hi lhahdohna keiman hin nei tang kate, taute. O Pakai, ka Pathen, He Pa, leiset kakholjin nau gam hi, o, nachanu jan hin akholjinna nikho chu ana kichai tai. Pakai, tahsa vang hi tunin keiho koma um nalai. Alhagao vang nang koma hung lhung inge ti kamu. Alhagao vang akipah in athanom e ti kamu. Alhagao vang na mun thenga ding gonsan um e ti kamu. Lhagao jouse, hinkho jouse neipa Pathen, nangma nahi jeh in loupina choina nangma kahin pe jo ding ahi. Namang ta jongle Pakai, namin jal a hiche lung, Sitoinom a kavuidohna ding uva, khomun a kaleimun kagam uva kavuina ding uva, tuni phat tah jong kahin pohdoh ding u hitan, alhagao jong nangma koma choldo hitan. Hiche lhagao va hung kile ma, hiche lung suboi ding le, suse ding le, lamkal twikal a suse thei ding, agiloupa Diabol natoh um ahile abonin, Jesu minin kano uvin ahi. Akalson ding jouse Jesu thisan kakisel uvin ahi. Akalson ding jouse jong van Pathen a kon lungmonna lhagao kahin thum uvin ahi. Ngailutna lhagao kahin thum uvin ahi. Nagalvon in neithum uvin lang Pakai. Insung miten tunia kanu lung sunga ngailut vetsah katohna dinguva chaina pen lung hi kilom tah kavuidoh kahseuvin Pakai. Hatna neipen, o kabonchauvin Pakai. Pul jong dou jouna nang neipe soh kei uvin. Athahbeh in hatna neipe soh kei ding uvin jong van lam sangin naphattheina kahin thum kit uvin ahi. Tuni hi kanu lam nu hi kagal ven tah hi imacha kabol. Te nu lam nu sese hi. Hitabang hi thilpeh toh kanei uva, houlim toh kanei uva. Tuni deh deh hi chichi ni lungmong in kibol hen lang hile. Vahchoila jong kasahpi nom ahi, kasopinu hi, ama hi Pathen mi ahin. Pathen in alungset in angai u ni, lungset a in chen a lou chen a jong chate toh hitia hi hinkho man khom uva, chule lungmong tah a in chen in. Chomkhat beh damna lai hen lang hile, o, achate mote toh nomtah a hinkho mankhom ding ahi. Anop te laitah le ahinkho ve tan. Ipi kisei jongle Pathen thilgon ahi hi chun keiho, anu lamte hon, lhanghal numei, anu lam kiloikhom ho hin, hitobang kin ni le hin la jong kasahpi uva, katoupi uva, ka-u uva, chule thilpeh jong kanei ahin, tuhin kanu lam ho hi koima hung kim tapon, mi themkhat cha kahiuvin, hijongle kalungset nau kangailutna, Chichi, mi genthei nu, nop asah ding tah le hitia um ahitan, kisei jongle Pathen thilgon, Pathen toh lungphatthei sen in kimuto intin, Pathen ma-anga laltouna anga tou inte, ti hi kilem ahi, ama hi mi nunnom nu, mi pha nu ahin, hijeh chun tun keihon Boise teni jong anu alungsetna le ngailutna hon, tuni hin amolso hon in, dungtin vaitin a ajui hon in, Guwahati ahin, Mizoram ahin, asujui, atoujui hon in, Pathen ajan hon tun, ai ba kilona, ichu jou lou ahitai, hijongle Pathen in nalungset hon tin, nangailu hon intin, nanu hi um hijongle, lungmong tah in nanaote toh in chengkhom hon tan, ti chu kahin vailhahna ahi tun. Boise. Nanu mel a nana kichim tun hi, boi kipu ku hi, nanu te hon. Thangboi. Hoiya nache diu ham nangho? Situinom. Oh. Chinu Thing hoiya nache diu ham? Kal nailou di, kal nailou di. Nangma phat kipeh, kihon chunga lhun toh kilhon a Pakai, hitichun, janhi kisan, kipan in kaboi uvin Pakai, hitichun, tah jong, sachih lam lhun kit ding kahi tauvin Pakai, gari te hin, driver te hin, Pakai, kabonchauvin nangma khut a kavopsah ahi. Pakai, nangman neipanpi uva lamkal a boina hahsatna hung lhung thei, ong tah kam tah neikhen uva. Hita chu Pakai, kajotna ding u, Situinom kalhun uva. Khonunga kin le dong te kachai uva Pakai akai. Kajo theina diuvin Pakai, nangma panpina kathum kahi. Boina hahsatna hung lhung thei, ong tah kam tah neikhen uva. Golem jai te ho Pakai, ong tah kam tah neikhen uva. Katoh ding lou, katoh lhah uva, nangma loupina hi a, kihon a kinchen ahi thei ngai ding. Tu kavaikona diuva, gari jouse ahin, ator jouse ahin, chule kabonchauva nakhut a vopsah in. Hingjing Nazareth Jesu namin kataovin kahi. Amen. Amen. Lunghel in lhang tin ka gal doh le, lungmei a kai in lungdon na gam ahin. O toni ka lhum jou poi leiset ahin. O iti lunghel na gam ka dalha, gol deite toh nomtah in ka leng den. Ka ngah lel gol deite mel mu ka, ei nem jing e kimuto ding lui gal a. Van khopi tol lai ka gal doh le, la tha ngei le pa sa khung pi a tong e. O toni ka lhum jou poi leiset ahin. O iti lunghel na gam ka dalha, gol deite toh nomtah in ka leng den. RB Leikhuchin Haokip Longdam Sabuilin na kin gon. Apen kum hi le 1966 kum hi apeng in, athi kum hi le 2025. Amun si Tuinom Hostel in ahin, aphat hi pung 1 akiti in. Hichea hin, aphat hi kipat gei, agei jep kisa jeh chun baro makhai kan pat hin tin, baro makhai alhing nailou mai thei hin na. Jale, kan pat jing hin tin, minister hi le Pastor Lungkhanlen, ACC Pastor pa hung hin tin, vaihom ding, Pa Letngam kei kahung hi tan, phat pat taona ineipi diu, Pa Jamsei, MT Lhangjol hung hin tin, houlimna hi le, amasapen a hi pute phat hung hin tin, anina hin printing mistake hung hin tin, nupate phat akiti le, pute phat chu thakhat khat ahi jeh chun, nupate phat hung kila doh a, athumna pa chu anina hung pang ding tan, KCA Chandel hung hin tin, KCA, Kuki Chief Association Chandel in phat alah chai chai le, Chappikarong Block KCA ten phat ahin kilah ding. KCA te phat hung, Chappikarong Block te phat hung kichai chai le, houbung te phat hung hin tin. Houbung te phat hung kichai chai le, insung mite phat hung hin tin. Chujou tah le chun, insung bepa phat hung hin tin. Imuna kona lhahdohna minister pa kon hung hin tin. Chutah le chun, lhan lam in jot diu hin tin. Hilai a hinkho thusim chomcha hi, lekha choilou ho dingin khatvei sim lang kate. LP Leikhuchin Haokip hi aum talou, L Pu Khaikholet le LP Veilhing chate la agup channa ahi. Ama hin tenpi sup, pasal thum le numei nga anei jin. Ama hi 1966 kumin Sugnu gamkai Makhao vangkhoa ana peng in ahi. Pakai kum 1983 kumin a inneipu Pu Janglun, son of L Tongkhosem Haokip le L Ngurjanem Haokip toh hin Aibol Joupi vangkhoa houdan thengin kikhuhsoina anei lhonin, Pathen goupi chapa li le chanu thum ahin lhonin ahi. Achate ho chu ahile, Mistress Niamneikim Manlun, wife of L Lunghomang Manlun, Mistress Niamjachin Doungel, wife of Houthang Doungel, Mister Seminthang Haokip, husband of Boisi Haokip, Mister Seminlen Haokip, husband of Chinneichoi Haokip, Mister Letminlen Haokip, Mister Thanglemang Haokip ahiuve. LP Lheikhuchin hi kum 12 alhin a panin houbung sunga, houbung lhacha chowkidar na ahin tong jingin, ajinei chan geiyin ahung pangin ahi. 1989 kumin Pastor Jamlal khut a Pakai Jesu minin baptize ahung changin ahi. Ama hi minu chingtah insung le houbung sunga aboi, akitoh lou, aboi akitoh lou ho jouse sutoh in apangin, apang jingin ahi. Ama hin a-ong lai jouse ahuhbit ji ahi. Chule 2023 le 2024 kumin Tuibong nute chairperson in ana pangin, houbung mite kikhopna dingin a-in jong ana tohdoh in ahi. Ahin vangset umtah in 2024 kumin tahsa damlouna sangtah cancer natna ahin neijin, Guwahati Hospital muna lha 9 jen ana kijenin, adam thei lou jeh in Aizawl Hospital muna lha 2 ana kijen kit in, adam thei dih lou phat in inlang ahung doh in, insung miten janna thei thei in ajen uvin, Pathen atippi nikho hin ahitan tin, date 19/7/2025, 9 PM vel chun Samaritan Hospital Lamka muna leiset a angai cheng, aji acha, atu amoute, ahoubung mi dalhan pa koma choldo ni ana che masa tan ahi. Acha pasal ho a kona tute ho. Khatna hile Chinnuntheng ahin, ama hi Pa Seminthang cha ahin. Lunlenchung, Pa Seminthang cha mama ahin, Lunminthang Haokip, Pa Seminlen cha ahin, Chinnunnem, Doctor of Seminlen Haokip. Achate numei ho a kona tute, Chingaithem Doungel, Doctor of Houthang Doungel, masapen pa chu Chingaithem, abana Chineithem Mate, Doctor of Jamsei Mate, Chineikim Haokip, Doctor of Ranjit Haokip. Ahi chu, ahinkho thusim le atute achate ho. La kitah doh jeh a mi lekha chang lou ho dinga kahin simdoh ahin tin. Tun iphat u kipat theina dingin, Pa Jamsei, kipatna taona mang dingin Pakai Jesu minin kou uvin e. Tuni nikho hin Pakai kasopinu. O, mihem kahinauva Pakai, damlai nikho kichai. Hijongle Pakai, ijeh a ngailu kikhom changsen tuni hin. Ama vuilimna kin a kahung soh kei uvin. Hiche sunga hi Pakai phat kipen ding kahi tauvin. Kakipet uva kipet a, isuboi thei ding u nangin. Hiti chun neivetpi uvin lang, kakipet uva kipet a chaichen gei nangin kin neilahpi uvin tia. Kin thempu hihen lang, conductor ho hihen lang, jeng jongle, nangin nalhagao va hin telpi a. Nami lungset khoto vanga Pakai. Kilom tah a koidoh ding mun kakoi uva. Insung mite dinga jong, lungmonna, lhamonna, thusei ding ho phat jouse jong angam ding ahi laiyin, ka hun u ka phat u ka chai kah in, tahsa le lhagao in damsel in chimcheh ding hing ding Jesu Christa na Pathen kahin tan e. Amen. Taona ineipi u, Pa Jamsei chunga kipa thu isei in Pathen tamtah in malsom tahen lang. Tun phat abanin ana chalou hitin, houlimna, pute a konin houlimna phat ana peu te. Tuni nikho, Pute, ti a chu pute ti le, pute chu mama nupate ti le, nupate lang chu kahi. Pute, nupate lang chu sum sum kati le. Thakhat hi di dan e. Keima tuni nikho seimo he jong le. Alung thei lou ahi tan, tuni nikho sopinu, inu, inaonu, loinu, Heichin hi. Keima ho insung hin, ka u ong tang ya chu ken tuna hi kin chu kan la hin, ka u lai hen nang dam na lai hen nang le, ama in asei ding abol ding bou ahi in. Ya chu keima chu ama na ngau kai tan. Hitabang nikho hi, ei jong mo jong ni kimang kha hi lou hi. Aman chu, thi ni nikho le sei ding alom um. Tucha nupa sei ding lom um. Kipa nikho jong le sei ding alam lam um hi. Ahivang hiche ho hi kihet lou a chu, isei ding alom ta jong kisei lou thei poi. Hijongle, eima sei thim vang le, eima sei mo vang chu, plan chu chal mo ding chu ahi dih pon hijongle. Pute ho chu kam le ti le sa tama hung ding doh kahi in, eiho custom dungjuia chun. Tuni nikho chu, sakeng khai chu keiho kahi uvin. Sakeng khaina chu eiho custom dungjuia chun kan bol tauvin. Houlimna chu neocha khat chomcha khat jongle, sei ding behseh chu poi hijongle chun. Kasei nom chu tuni nikho a, pute hina, nupate hina, kasopinu, vangsetna chunga, jet le ve a, khosung mite na houbung hen na, hoilai, hoilai jongle, nanaote, noi le pai te ho. Hiche a, ma nahung ding in, nachung uva, pute hina kipa thu kahin sei e. Ama hi, keiho, ja jong drama, pan, pan sei tan. Keiho hi, pasal thum le, numei nga kahi, mi kahi. Ama hi keima nui te ka kei le kisang kahi in, adang isi hi le. Keima nui ne la hi, ina thu hi, akisang kahi in. Ya chu, tuni nikho chu, ama hi, ajinei chungchang hen lang, apindoh chungchang hen lang le, ya chu kama ya chu ke, kasei ding behseh chu umpoi. Hijongle pute hina kahung dindoh thu hin, tuni nikho a, adang chu, asei ding behseh kasapoi. Thina chung hijongle kipana seithei aum in. Kipa chung hijongle lhasetna seithei lampi aum in. Ya chu, thina chung hijongle kipana chu kasei nom ahi. Ama hi tahsa a keiho kapenkhompi le ama hi aneo pen ahi. Atahsa aneo pen kati na. Tahsa aneo pen, numei le aneo pen ahi in. Ahivang ama hi alunglen pen le lungpi pen keng khat jong ana hi in. Ya chu. Tuni nikho, ahin thu chu, ahi ding bol, bol ta in, eiho gel dan ahi, mihem hinkho kiti hi, atehset langa thi ding chu kinei ahi. Ahivanga chu ama chu, ateh nailou ahi. Pathen in ahinkho aphat apeh ding a chu, ache tai. Ahivang, eiho dei ding a chu, teh tahen lang, chomkhat, hen tahen lang, hung hen lang le chu, ilung chu oi diu ahi. Ahinla chu aphat lou, hitile, ahinkho aphat lhing nailou va thi la mai le. Pathen program chu ahi nai. Ahi, tuni nikho hi, ama chunga hi. Ahinkho thusim dan chu, isei le tampi nungpi ahijongle. Tulai tah hi, anopsat lai tah ding le, akipa ding lai tah le, iti sei dan, noi le pai la, iti sei dan, alunggel alet ding lai tah a, ama hi, hiche mangman louva hi, hinkho ama dei tan genthei, ani thotho a inchen, asem tup tah le, ahinkho bei tan, nupi jong khat jong ahi, nupi jong a, kanaote la jong, ama jong hi, iti sei dan, kamu, athi vanga, kamupi mama khat ahi. Hijeh chun hiche ama hinkho ahi. Kakipana khat chu. Katute ho, kachate ho. Kinboi ahin, Thangboi ahin, Thang, abona hi tu kati poi. Ahi ding lam tah a, anu ajen uva, anu aboipi uva, ahinkho hi. Tahsan ma, sum le pai huhdoh thei chenna, huhdoh ding ahuh vangin, ahivangin chu namon, aha panpi vang chu. Eiho, huhdohna um jou tapon ahi, Pathen program a tan. Aboipi le, katute ho, anumei kathei poi, pasal kathei poi, anu angailut dan u le, alungset dan u le, ahepi dan u hi. Eiho, pute kakipah mama ve, ima vang katoh thei pouve, agentheina le adammona hi sot le tan ahi. Ahinla, nute le aboipi ve, pute vang chu kagenthei ve chu keiho la kakitohpi poi. Ahinla, abol thei chan le abol ve. Ahinla thei chan a abol uva. Hichan chu ama ahinkho chu, eimo dei bang hitalou va, Pathen program bang acha phat a chu, tua chu, tuni nikho chu ama chu abei hitan, bei te jongle, katute ho. Katute ho, ajite ho, amo, ajite ho jong hi. Kakipah man, amchan hiu se ka soh kei in, ama, ama chu. Katute ho pasal sesen anu angailutna le, numei sesen anu angailutna le, Ajite, pasal jite sese, anu angailutna hi kavet, kakipah in. Adammo lheh vanga chu abolna hi kei jong iti sei dam, kalungsung akipah in. Athi vang kei jong kalung alhai ji, athi jong kipah poi vanga, anu angailut dan hi kakipana khat kasei nom ahi, hijeh chun. Tuna athi jite jongle, katute ho hi. Pathen in nalungset uvin tin keiho, napute ho vang, bukna jal jong hipon tin, nangho jong vangpha uvin lang, hampha uvin lang, damthei uvin lang, hitabanga kilungtoh pehpeh na hi, aban jong nei uvin lang, nangho in nanu nabol banga chu, nachate hon jong nangho nabol ding hi, tilkhou bol chu Pathen in alampi ahin gonpi thouthou ding ahi chu, tunin katute ho chunga, kakipana lenteng khat chu, pute hina kaphondoh ding ahi. Hijeh chun Pathen nalungset uvin tin, Pathen nangailu uvin tin, nanu nabol bang bang uvin, nanu nakhohsah bang uvin. Nangho nachaten jong, nangho nakhohsah uvin tin, naboipi uvin tin. Hihen ti chu keima, pute hina katute ho chu tina katina kanei ahi. Chujongle nanu hinkho hi aphat dan, o lungvai mo ding. Eiho Pathen houte ihiuvin, Pathen in nikho atepna pa hi, alah lah ni tepna ngai tan ahi. Ajeh chu Pathen program ahibouve. Eima vangset ahipoi, Pathen program ahibouve. Ti chu lah dan them in lang, lungging kikeng uvin lang, namalam hinkho ding ahi, pulun hinkho, lhasetna hi. Aval behseh in bol hih in ti chu tunin napute hina a chu. Houlimna chu asei ni jong kathei poi, sei ni jong kadam thei poi. Ajeh chu, keiman kalunggel tampi sena, malam va program a hi, sei ding tampi, mi banban a sei ding tampi mi chu. Tuni nikho a chu, kasei ding a lom sei doh thei hih jongleng. Tuni nikho a kipana le, napute hon phatthei kabohna le, kakipana le, kalungmonpi dan chu kahin sei hin tin, tuni tuma jeng le napute nei sim hi le kei nasumil pong ati, katute sangong ne kahiuvin, katute chunga hi thilpha lhung ding ahi, tu le tu hi le kan, ibol ding lom, itoh ding lom hi, kingailutna, ama hite jongle kingailutna le, kilungset hi jom jing ute ti chu kahin phondoh nom hin tin, seithem lou hijongleng, kasei khel ni ngaidam nang kasei kha, aru se bon, Pathen phatthei boh kit tahen. Houlimna ina ngai tauvin, tun, KCA Chandel te phat napeu tin, amaho phat hung kichai chai le, KCA Chappikarong Block hon aphat hung kilo pei pei ding ahi. Mithin khojinna chung hijongle, phat neichansah jal uvin, phat program committee te koma kipa thu kahin phong in ahi. Amasapen in tuni, i u nu, i nao nu, i ni nu, i nu, i pi nu, Pi Theikhoching in thina han in mol nen sonna chung uva, toh le tham khoh tah tah te hin dalha a ngai khoh tah tunia hiche lai muna hung kalsoh ho jouse hi Pakai min in kajana salam kahin bol uvin ahi. Hiche hi eiho program ahitapon, mihem program ahipon, Pathen program ahin. Tunia hung ho jouse hi Pathen program lolhin ihi jiuvin, ivangpha uvin, vangpha ikisah diu ahi. Ajeh chu Pathen program a kalsonga ikigel u hi eiho dinga vangphatna tah ahi, ti hi ihet diuva kahin seidoh nom ahin. Ka president pa jong aumin, aman kei insung mi kahi jeh in anom thei poi, vice president nangin hin la nati a kahin la ahin, president pa chunga jong kipa thu kaphong in ahi. Tulai, tinlai toh ahung kilou tapon, phat cheh dan hi igel le, thina hi ikhohsah tauvin, hoisung hoisung mun hijongle, nam khangtou te hin mihem hinkho hi value tah a agel ahi, thupi tah, loupi tah a kigel ahi. Eiho area jong hi ikhangtou tauve tia lah thei ahi. Ajeh chu thina mun khat popo a hin mi atam thei chan in ahung tan, ikhohsah cheh tauvin. Ajeh chu miching ho hin hinkho hi thupi tah a agel ahi. Eihon jong hinkho hi ikhohsah tauvin. Chule mihem hinna le thina hi eikhut a umlou ahi, Pathen program ahin, Pathen khut a um ahi ti vang igeldoh uva. Iti jongle thina mun hihen lang, hoisung mun hijongle, kho gel tah a, kho ngai kho tah a ikalson cheh diuva Pakai min a ikitem u ahin. Chule, tuchung, ipiu, Pheikhochim hi in thina in eimollen san na chung uva ama hi khatvei lah khat sot lou ahi, apau hi KCA Chappikarong Block a dinga chairman a ana kilhingdoh ahi. Tunia ama thi hi KCA Chappikarong chairman nu thi ahi tia ilah diu ahitai. Hichu kahin seidoh nom in, numei ho hi navangpha uvin, na pasal ho title hi nakilah lele u ahin. Pasal ho hin numei ho title kila thei lou ahi. Ajeh chu numei ho hi vangphatna tah nanei u ahi. Na pasal ho haosa ahile haosa nu hi jeng, oja ahile oja pi hi jeng ahin. Tunia hi Chappikarong Block a dinga hi chairman pa, KCA kiloikhomna chairman pa, chairman nu ahitai ama hi, ti hi kahin phondoh nom ahin. Chule, abana, mihem hi athi ding mong a hung peng lai ve ti jong igeldoh diuva kadei ahin, insung mite hon. Ajeh chu Rom bung 5 chang 12 na muna ivet le, mihem khat jeh in thina hi ahung kisepdoh in, ahung pengdoh e, ti ahi. Ajeh chu leiset a mi jouse hopsoh kei in, Adam jeh in mihem jouse hi thina punishment pe ihitauve ti hi, chuche mun tah a aseiyin, 19 na langa isim suh peh ahile, abana ajop kit in. Chuche khu igel ahile, hiche thina hi mihem khat chunga kaikhut a um ahi. Akhuti jeh a idam lai peh lai hi, thilpha ibol jouse hi, chunga ithilpha bol le ithilse bol ho hi, ichai lou hi. Umna lai hi record chu. Akhuti jeh a tua idam peh lai hi, thilpha ijat ibol jou uva, thil hoi ijat ibol uva, ithi nunga kisei thei ding leh uva, record ikidalhah thei ham ti chu, mihem in ikigel lhah dinga, ikideisah nau ahi. Thi ho thei dinga, hitabanga hi phat hoitah nan ti jal uvin, mipi ho chunga kipa thu kahin phongin, akhuti jeh a eiho Christa kiminvo te ihiuvin, Pakai nungjui te ihiuvin. Ahile insung u chu itobanga umnam, i condition u chu nute hon, pate hon, ikigel phat diuva, ikideisah nau ahi. Ajeh chu alou thei louva, mihem hi athi teitei dinga, Bible a pat a imusa ahitan. Akhuti le, veikhat chu Adam jeh in mihem jouse, leiset mihem jouse ithi tauvin. Akhuti le, anoi langa isim kit ahile, 19 na langa, chang 19 na langa isim a, isim doh ahile, Pakai Jesu jal in mihem jouse ahingdoh tai ti ahi. Akhuti le, Pakai jeh liu leuva, mihem khat jeh a leiset pumpi mihem jouse athi thei ahile, mihem khat jeh a leiset pumpi mihem jouse hingdoh thei ahi ti hi, chuche mun tah a imu thei u ahin. Akhuti jeh in tua hi pat a hi, insung u vehoi ding le, ihinkho, eima damlai hinkho hi vesui dingin Pakai minin ikitem uvin ahi. Ajeh chu, kei jong thi ding kahin, nang jong thi ding nahin, iti aphat kihelou ahi, ti chu igeldoh uva, Pakai a ikituhlut uva, ama hinkho man dan chu asulnung ijui uva, ama toh joh khom te hi dingin Pakai minin tepna ikinei uvin, seikhel um le kingaidam utin, iseikhau Pathen phatthei bohpi tauhen, kakipah e. Tuni, ini men ni, insunga, tani, Jesu ni, hung lhun toh kilhonin, jet loi a, sopi u le nao, houbung mite ho, haosa upa, le, lam lama lamkai, min cheh in kipah jong le. Tunia, hiche lai mun a hung kalsong jouse hi, insung mite khohsah le ngailut jal a hung nei ve ti hi kahet jeh in amasapen pen in, KCA Chakpikarong Block takhel in nachung cheh uva kipa thu kahin sei ahi. Tua hi, KCA Chakpikarong Block khat le lah chikhat a chu lengdoh ahi. Chin neipa hi chairman, vice nei lengdoh in. Kakilhen dan u chu, tulai in haosa, Asei thei, abol thei, Uling haosa, athem aching ho pi ti ti ham. Haosa kikhopna lang lhabeh talou. KCA Chandel hon election bol ding ahi te pan ding an bol ding. Ka bistu ne le. Mi lu mi da lo ngan jang ti thei. Imacha jong lamkai jong kipang kha lou. Thusei thei jong kilou. Akeiho chang chu in lhang doh. Kei le, phat lam lung amin, jachat lung amin. Haosa, asei thei, abol thei, apil tah tah, he tah tah ho pi. Akim, akisel, akisel. Ichan pi kisel ding ham. Chuang chu sei thei. In, hichu kakilhen dan u, themkhat kanin pha hi. Thi ni hin mi thusei them tah tah amin. Alhangpi a hin thusei kathep lou toh kei hi. Thi ni a hi thusei ding kahet ji lou. Tunia chu le alou thei lou a. Chairman pau loinu thi tah a chu. Alou thei lou a chu. Kei kam na hin. Sei ding jong tampi kahe poi. Secretary pa hi ting jan ting ka para, athu kahe le la para ka kol, kol lou tho mong mong lou, sui sok, sui sok. Ahile thu kahe le, finance secretary pa chun, ama hi tahsa damlou ahi, hung thei lou ding ahi. Kho le jeng in ama chu, tahsa damlou hi in, ahung thei tapon, ahung thei louna chu, in neipa jong, ajeh nan het dinga chu, kan tah ding ahi. Thu tampi jong chu, sei ding um nan tin, ahijongle, tampi jong sei pong kati. Eiho, ACA Chakpikarong Block mina hi, in neinu hi, pon khat kakhu nom uvin, Joint Secretary pa le Finance Secretary pa hung in tin. Injo KCA Chandel Vice President pa na sei ma bangin, tunia in neinu hi KCA Chakpikarong Block Chairman pi a thi ahi tai. Ihem tia, amolso sutna, bolna nanei jongle, hiche jong chu nasut thei ahi ti chu kan sei nom e. Pon kan khu le, keiho kin chu kichai ahi tai. Mane na cha lou tin, KCA Chandel te le, Chakpikarong, KCA Chakpikarong Block te phat chai tan tun, houbung te phat hung hin tin, amasapen in gamsung ten phat hin kilah in tin, aban ban in, Tuibung houbung, tin aban ban in hung chai uvin lang, aban ban in phat mun hung kilo le chu Pakai, ante. Adingdoh jousen sei tauvin. Tuni hi mihem deisah hilou, Pathen thilgon, Pathen in mihem khat a eipeh nai le thi khat chu kiba cheh ahi. Tunia hung kikhom ho jouse hi nikhat le ithi soh kei diu, ithi nikho Pathen in atepsa ahi. Tunia isopinu, inu, ipinu, kei a dinga hi lam khat a kasei le, kanu lam nu ahi. Kaloinu a dinga ni ahi. Lam khat a kasei kit na le, ajipa a dinga kakai kit na le, kapu te lang tho ahi. Hiti chun mihem connection, aji connection a um soh kei in. Kathona lou beh kahin sei tu le, hinjou in chun, haosa kiloikhomna lamkai ho hung tung tauvin, Pathen thu a hung houlim u le, Lamka lang boruok toh hung kilou thim in. Thingnoi mi ho, Pathen thu a kipe uvin. Pastor ho, ipi te ti bang tabang khat chun aum doh kigo in. Kipa um lheh jengin, haosa, lamkai haosa upa Pathen thu a mi tilkhou thei inei u hi kiletsahpi um tah ahi ti chu, achung uva kipa thu kahin sei hin tin. Houbung a sim dingin, hiche tunia isopinu hi, Tuibong a hi, Tuibong khosunga khu in jong anei, ama hi haosa a jong khu chenju apoh, mi athi seh le, thikong man apeh, thing man apeh, anchang man apeh, kum 10 val ahin pe ahitai. Kei hin Tuibong langa vui ding kati le, anu lampa khat le, ajipa chu kakichu lhon le, kakibol to lhon le, ama hin eibol doh ahitai. Apau hin, kanu lampa hin eichai doh dan ahitai. Tunia hi, hilanga hi gam kinei hin, ho kinei hi chun. Haosapi vui a kivui le hi. Insung mite thusei chu akinel jou tapon, hia chu. Tuibong langa chu janlhah chu. Nit khat chang phelou hila. Kan lenkhompi uva. Ama hi lam mi ahi jeh in, lenkhom jong ache in. Pung 8, pung 9 lah a kona kakipat u chu. Jingkah khovah lhah chan geiya chu la kan sahpi uva. Nang tep tep ma hung kipat ga hung kahi. Insung mite thilgon chu ahile. Tuna hilanga hi polhah ding, tuni le hin tujan a jan gei bin lai ding ati. Abepa ven thu hon pon chu, khatna kola thol kei talou hin. Ahin complain nasatah a kan bol le. Ami athi ta chu. Hita chu iboipi sang men chun. Koi doh jing u te, koi na houbung in jong hung kijui thei in tin ti hi. Hichu ahile. Ka thona lou hile, niam kan sei hin tin. Tunin, it's okay, Vin. Ahi chu, lala in, anaopa ahoulim in. Bible in, mi damthei tah jong, kum 70, kum 80 ahing e tin, ama hi ka u hi adamthei lou, adamthei lou jeh ahi jeh chun, upai inei pouve ati. Adamthei talou jeh a chu, kum 70 jong hing lou a, eibeisan u ahin. Vui lai pan alai lai, apha kon adalhai ti tabang a ama hin. Inchen ahin sem, ahin sem a. Achate holsa aneh ding. Phat lai tah hi ama hi. Hichen hitabang natna hin ahin tua. Damjou talou a, eibeisan u ahin. Kan seibe nom chu ahile. Achesa, tuni hi Mapni ahin. Achesa, Mapni a kona ama hi lallha ahitai. Tah hung lallha. Hia chu houbung mite, Tuibong a houbung mite hin. Mapni lha a kona chu. Katou khovah piu. Ningthoukai nilhah, Mapni lha, Ningthoukai nilhah, Leibakpot Sege, Sekonsen Irai. Dan lha. Ni sagi jen jen hi kan boipi uva. Kal de a. Jong kikah lha bang nan kahi. Kei hi kathusei jong hi. Anu kha amasa helou livai umdoh leu kahi. Hitia chu kan boipi u ahin. Ngailutna. Achaten jong ajen chimset uvin. Kei gel dan ahin ka leu, ka hi leu kilom kasa ahin. Kanu kajen man pui tin lang ka hi leu kilom kasa ahin. Aha, ka teuvin. Ka le ja ro, ka le ja ja ro thim in. Ahi pi jong le, kasei ding alom lou le, nei ngaidam uvin lang. Tunin, gamsung, gambih sung hina in, gambih lamkai ten, lamkai thum ho kahung kihoukhom uvin, haosapi khat jong ahi tin, ten hap khat chang le, pute ti hi, kahung kihou lah nau ahi jin, secretary pu le treasurer pa chung hon tin, pun kapu le chung pa kichai le tai. Chung hon lulun, pani. Tamtah isei nom jong le, tuna dingin, insung mite, lungmon le lhamon na pe thei chu, eiho hi pouvin Pathen hi, in lungmon lhamon na pe tahen o. Isei nom chan chan pe kipah. Kipa umin, tuni nikho a jong hitabanga Pathen in phat pha phat noite imusah uva. Jet le vei a sopi sanggam u le nao, angailu ho jouse le, houbung mite, akoi koi gamsung mite ho jouse, Pakai jal a nahon jong ngailutna neitah in kalson jal uvin, hitabanga phat pha damna imusah uva, ikingailutna jal uva hin kalson thei jiuvin, naho chung jouse a kipa thu kahin seiyin. Naho jal in Pathen thangvah in umhen lang. Tunin keihon, gamsung nute hon, ngailut thilpeh ding imacha kanei pouvin, hijongle, pon lhah phatcha hijongle, Pakai minin, nute hina in, sei dinge, ti chu kahin sei uvin tin, hiche chu ahung kichai le, keiho phat hin tin, tuni a hung kikhom ho jouse, hitabanga ngailutna jal a nahung kalson ho hi, nabonchau chunga Pathen in tamtah in phatthei naboh tauhen, kei seinom chan tante. Masain tuni, Tani khu, nisi khu ji ni jing jong le. Khat le khat kivilto a, kipuilim thei dinga. Tukhom chia, Pathen in damlai ho, damna eipin lai jeh uvin, amasan hitabang phat pha eipe uva Jesu Pathen thangvah hen lang. Pathen in mihem te lah a pel thei lou thina akoi jin. Hichun mihem ten kipel thei lou hijeh chun, jan hi nikho in, isopinu, inu, ipiu, Nu Hleiching chunga tahsa hinkho thina chu ana chu tan. Ka ngaito kahile, insung mite ho adingin ka gel in kahile, adam u tila pat a ahin jen dan te ho ana kimu a, ana kimu soh kei jeh chun, amahon jong tuchan a chu ajan na sung uva adampi jou lou jeh in chun, insung mite hon apohnat ding hi ka gel mama in, hijeh chun keiho houbung mi hon jong, ima bol thei, kithopina ima kanei jou pouvin, amaho in alainat nau, apohnat nau ho jong, houbung mite hon jong kalainat pi uvin, kapohnat pi uve ti chu kahin phon in tin. Chule, Nu Hleiching hi adam lai, chang khat chang ni tampin sei hih in katin, adam lai houbung sunga, join, houbung nan sei tan, ama hi Tuibong khomuna in nei ahi in. Chule, hilai mun jong hi ama in ahi in. Hiche lai hi le, Pa Jamlun, mipa hina haosa vaihomna dungjuia chu ama in hilai anga a, kholanga in va khu Nu Hleiching hi mopohna pia ama kholanga anga sah khat ahi in. Kholanga umna ahin, ho khat ahin kakikhom khom uvin, houbung khat a keiho kikhom khom jing kahiuvin. Nekhom, donkhom, seikhom kahi jiuvin chun, ama hi houbung sunga dinga minu kitah tah ahin, chule houbung, Pathen lama jong panla, chule pate ho gei gei in jong ama hi dolsatna kinei, nute a dinga jong kineppi umtah ahi. Ama jong hi mi thutah ahin, Pathen hemi ahin, mi kineosah ahin, chule lamkai khatna, nute ho lamkai khat hina, aman jong time jam pa en po ahitan, hijong hiche po sunga chun, nute lamkai hi houbung sanga neo jep ahi chun, lamkai khat hijongle ama in atoh ding, asei ding, abol ding jouse hi kineosah tah in, achunga houbung lamkai ho adoh dimdim ahita chun, chu ama hi adam laiya atoh phatna ho, agitahna ho, chang khat chang ni kahin sei thei hin tin. Chule phat ahung che sunga hin ama hi tahsa damlouna anei tan, hiche atahsa damlouna akimetdoh masanga hin, kapohnat khat hi aumin ama chunga hin. Tahsa damlouna aneina chunga hin, ama hin hospital mun ahin jot dinga hin akihepi lou vangin ama ana lungkham lheh jengin. Hichun houbung mite koma khut adoh in, taona nei geldoh uvin, maicham ahilouleh tin nei sepi ding uvin lang, hiuvin. Kataona, kanatna te ho hi doctor te a kona hetchet na hithei na ding. Ahilou vaileh, kanatna hi kimatdoh jongle, Calvary hilouva, damtheina joh hi a, jan thei joh ahi a, kei jong damna kanei ja. Khonunga kei a dinga boina umlou hela, ken Pathen kavahchoi a, Pathen thu jong kasei nom in, ahilou vaileh, Pathen vahchoi lang kasah nom ahi e, ti ho hi Pathen thu a akipe, athanop dan ho hi tampi hi ana sei in. Hin, Pathen lamgon le Pathen thilpeh khat chu hin tin, Pathen in athilgon chu mihem in sum le pai charok jou lou khat ahi tah jeh chun, tuni nikho hin ama hinkho amu liam tan ahile, kagel in ahile hahsa kasan, na kasa mama jeng in, hijongle Pathen in hichu alaitan sah ahi ti chu, insung miten jong igel diu, kalval a, mon mo a, nei lou ding ti chu kan kipon in tin. Chule ama hi tahsa damlouna ahin nei suhsuh tan ahile, adam lou sunga jong hin, houbung te koma hin maicham hen lang, ijakai pi jong le panpina te ho athum chun a houbung miten jong pan ana kila in ama chunga hin bol thei sun a chun, sum le pai jong kati thupi sa um jou poi hijongle, taona ana kitel jing in, ana kiboipi jing ahi. Ajona hin, mulimna anei tan hijongle, tuni chan gei, ha chan gei jong, Tuibong a houbung mite in kithopina ding bol thei dang kanei pouve. Hijongle, keihon jong ka it uvin, ka hom khom mama uve. Hichun, bol le dai kai in tin, itobang in hahsa jongle keihon jong ama ahinkho vei kah a chu pan lah thei chan kalah uva. Tuni gei a hilai a hung kalson thei kahung kalson nau ahin, chule amaho hi haosa khat hina a, Tuibong a in mun khat anei uva, hilai khat haosatna, hilai khat anei jeh chun, jan hi dong in chun, ama hinkho vei nunga chun, houbung te gel dan a chun, Tuibong lama chun majouse kisuh ahin, kholanga chun kivui dam. Houbung ten kholanga pat kilan tin, kivui hen lang le, houbung ten jong kalung u dam nan tin, keiho dinga jong kalung nau chun ding ham ti chu kakigel lai tauvin, hilanga hi custom neite hi jiuvin, custom lui a chu hilanga pu ding hi, ipi jeh ham hiche lang inpi hin, hilai haosatna mun, hilai hi ding ahi ti khat chu, pat chung kikhel tan chun, ima akisei thei tapon, hichun, hilanga hung kipo tan, hilanga jong gelkhel lamin, khosung mi, chule area lamkai ho jousen hiuvin, limlom tah a nahon jong, hilai a builim le kin, gun, program hoitah a nagun thei diuvin, nangho chunga in kipa thu kahin sei kit nahi. Chu hin tin, chule Tuibong houbung te in kalainatpi nau, kapohnatpi nau, hiche chung chon a chun, thilpeh ima lentah kasem jou pouve hijongle, tujing a hung kipohna coffin hi Tuibong a umna mun houbung te in hiche gift a kahin pe u ahi, hiche chung chon a chun, ju pe thei lou, pe thei lou, insung miten ana kisim ding, bel khat toh, amit changa, insung miten ana chin jing dinga, bel khat kahin pe diu hin tin, chule insung miten jong, nanu chunga natom ngaisu uva, pan nalah uva, nahin jen nau hi, houbung miten jong nagim nau hi chonna aking soh kei jin. Hichun tunin, hinkho hi, eiho sem thei, choh thei hilou jeh chun, Pathen a ahi jeh chun, akalval kon napo hitin, nangho jong natoh phat nau hi, Pathen in tamtah in phatthei naboh tauhen. Chu, kahin sei nom hen lang, le tuhin, houbung treasurer pa, hung tin, secretary pu toh, bel khat pilona nei uving katin, chu Pa Jangdun in in lahpeh in tin, chu kam hi ding. Hiche jou tah le, department a nute ho, amaho in kilah ding ahi. Kua hiche lai muna insung mi nu kani in, eidalhahna chung uva hin, Tuibong houbung a nute lhagao lama nasatah a eilamkai mi nu khat ahi jeh hin, nute hon ka it mama uvin, ka hom thom uva jing le hinla, hinkho neipa Pathen in ahinkho kilah ahitah jeh hin tuni nikho hin keihon ama ngailutna jal a kabol thei sun u nute houbung sunga nute ho in, akong hi pon kanga kahin dong diu chule, bel khat toh kahin peh diu ahin. Hiche chu kahin chai u le kaphat u kichai ding ahin. Tuhin kajolnu le Nenem in hiche chu hin joi khat in tin, bel pedoh in tin, chuban le pon chu akong gatom le hon kho khat kichai ding ahi. Insunga la thei pen khat in tin la tin lo kapan. Houbung te phat na chun hichan chu an heisah phat u tin, tun abanin na talou tin, insung mite phat hung hin tin, insung mite phat hung tho ding Pakai Jesu min in kan kou e. Masan, tuni, hilai insung, tabang. Kha lou ve ti kati hi. Insung mi ngailu a, nu le pa hi, sopi u le nao. Tuibung la ho hin, lai la hin. Kanu ngailu a. Tuni ning kikhopi na chung keiva kipa thu kon sin. Kanu hi adam ding kadei val jin. Insung hahsa kihi. Insung hi jong jong kipon. Anatna. Test kabol lou, kahet doh lou. Lamka jan sa vin iti. Kanom poi. Go tinga kapu de kati. Nei hiang ni. Ima jang kanei poi vangin. Go tinga kajan di. Kati, kanao toh kihon in. Loan kala han in. Kani ta ahin go ti langa kapu in. Ahile go ti ahin doctor hon. Dam teitei di hi, tia in vailhah uvin. Kanu hin operation bol kon uvin. Ahile doctor ho toh kihouna hin amahon government hospital a na admit u le government rule a na bol u le lhakhat lang jou le operation hung kibol ding ana jam man le tui first case ahi jeh chun private in bol uvin. Kati le tua ta mama operation kabol diu ahi ati. Ahile tun kadong sung chan dia kikhel ham kati. Kadoh le. Government a chu kibol le. Lakh 3, lakh 4 chu ha kichai ding, ei vang chu phat lut jep ding. Ahile private a kibol le ja lut dam kati le. Lakh 10 le lakh 2 beh lut ding ahi ti. Khoh poi. Private a kibol ding kati. Avang neilou dan dan chu. Operation kabol chai, lhani jong adai lou. Keima mama man ko te check up a kale pui kit hi. Doctor pan, hiche hi aboi khat aum e. Itha lou le thei lou ding atin. Kakina ani te la sunga kanu vang khai sa ko, kasol koi ta kanu chu. Hospital a room sunga chu um dan le, alung neo dia chu ma, imai la na le ta. Doctor pa toh kong kina e ta. Hichan chan a 100% na ti uva. Bai pi la, lhani jong adai lou. Operation tha bol diu ahi. Operation tha bol diu la kasung sul lou sese chu na tha bol diu ahi kati. Kakina dan ahi ta sunga chu. Kalung ang uva. Ele mi lal chu. Ichan gei khat na, eisei vang a thu chal di hi pon. Chuphat chu kalungdong, khon te pan na khuti le na hospital vang kakijen bol, Aizawl langa refer bol vin kati. Aizawl langa kahung kijen kit vin. Ahile Aizawl a hin operation tha bol diu ahi tin, kanu koma hi. Thinglhang lou a ni kijen di tam. Operation kakibol di. Sum le pai imacha jong kanei lou. Ahivanga, alhaset di kanop lou. Khanau toh kakihou kit. Sum eihol di hi, alung hi. Operation kibol, akivel bol dinga, pana kei vang chu adam dinga kakoi lou ta. Ama lunglhai na kabol e bu. Katahsan lou peh peh. Chun, Aizawl a pat a hin, lhani, kho thum kang kijen uvin, doctor pa hin. In langa podoh tauvin. Atu hi themkhat a tha hat pat in, in langa kipodoh tauvin, jo kalai na lap dan u le, na boi kha diu ahi ati. In langa kahung doh ta chu, kapuidoh ta chu. Kapuidoh jou ahi. Kanu koma hi, aham te, aga kihon. Nalunglhai nam, kati le, hi nge. Nalungmong nam, lungmong nanei nam, kati le, hi nge ti. Kalou di kati chu. Ahivangin. Kalhing su. Jani chan gei tui kachan jong kaka nailou. Avang neilou dan dan hi. Tulai atu acha toh. Nomtah hinkho man di lai tan kanu hi. Keima hi ana pan hinkho nom kiti mong mong man lou. Ipi a man lou chan kiha sei tan. Ahile tua, ahung nopsah ding laitah in, nichan gei hi atu inei le. Kapon mama jing, ahivang mihem in, ijat ingaito a, mihem lungdei chu hile. Damna lai le kiti hi, Pathen in. Insunga dinga, pha dinga, got jong hin tin. Pathen in, ahinkho tep di ana hitan tin. Ahivangin, kanu toh kakihouna, achaina pen, hiche kaseidoh nom jeh a kahung ti nahi bou. Nalunglhai nam kati le hi nge, kanu vang lunglhai seh. Kachung uva, kei kiu seh bou. Kanaote, ka ute. Chuka jong le jit le vei a, Tuibong lang hin kanu hi, pa jouse na ngailu in. Hung chan chin. Koima, kipa thu jong kasei lou diu hin, hijeh chun. Kanu ngailu a, kithopina, ijakai, hin ti ho jouse chunga, naboncha chunga. Kipa thu kahin sei, Pathen in. Amtan phatthei naboh tauhen. Chan chu tante ban chu kapan asei nom in kasei tan. Hiti nikho a thusei hi tamtah khat kitoh le pha jo ding kangapchat jo ahin. Ahinlah lou theilou ahi a chu. Hung din kit hin tin. Ahi ti le, mihem lah a hin vui lou a um loi, ganhing jong le van asai thang loi, akhut akeng kitan loi, alung kiholmo loi tampi um jongle, tunin lai insunga minu in ilhalhah nauva, kholang hin lang hin kilom tah a nei up nau hi Pathen nahet jal u ahi ti katahsan in, nachung uva Pakai Jesu min in kipa thu kahin sei ahi. Tunin ahung kikhom KCA Chandel Executive ahin, aban le KIC ahin, Inpi ho, aban teng le KCA Chaptigadong Block ahin, aban le Pathen lhacha ho, hou lhacha ho, Pastor ho, Reverend ho ahin, hitin tah le haosa chenkhompi dang dang ho ahin. Chule nu le pa, sopi u le nao, pi le pu, gol le pai te ho jouse, phat masa pen in nei ngailut nau kakipah vetsahna le, ken jong kahin ngailut nau, kaja nauvin, nabonchauvin kaban jeh in salam kahin bol cheh u ahi. Kakipah in kiti le, athinu kipapi toh kilouvin tin, a program hoitah a iman thei jal uva chu kakipah ahi. Kei bang hin mithi ni le in thusei ho hi kana, aseisa ho hi kana ngainom lou hi. Tamtah in asei vanga chu min, mithi nu mithi pa bou gel in koima nang thusei ngainom ahipoi kati ji. Mou gop ni jong le chu chu ma hin, min mounu moupa vet nom hin na. Koiman thusei ho chu angainom behseh lou tahi, chi chi um hin jongle tunin, inneite chungchang ahi jeh chun, keini pacha, nang jou kei, kei jou nang tite, kilhon tari le. Amasa penpen in, tu chunga tarin lapi ho, konpehna kanei masat ding hinte. Mounu Boisin chu tun lang. Peh ding ngan jeng ahin, kapeh nom ngan ahin, ahinla mi hijat chan ding chu kanei jou lou jeh in, akhoh tah a kagel ho chu kahin peh diu hintin. Akhoh tah a geldoh lou nama jongle Pakai Jesu min a kingaidam diuvin kahung tao jo ahi. Amasa penpen in tu chunga gari a pan eilapiu ho kahin kou ding hintin. Letkholal Chamul, aman jong gari a pan eilapiuvin, nai le gamla le, hichun aman jong hiche pon hi hung kisan le ti hi kahin kou ahi. Chapa Letkholal. Mai chu iti ham na ham the tu ba ki na ham ji he. Am lou le ding te kan ding te mo. Letkholal, Letkholal. An nei pi um. An nei pi um le. Aban in Letminthang, hung hon le chun phan te Letminthang jong amam lou le, in nei te, insung mi. Pe ding dang kathei pouve, hiche hi, khutsoh a, mitchang a nana kichen mai diu hintin. Letminthang, um lou ham. Anu um jong le hung le phan te. Ajinu um jong le hung le phan te. Ole. Aban le. Kanu lampa Jamlet, Baite, Lamka pana gun leichan khu gari in topi u hin. Ama jong, hoi hi jong le, chi, nulam nu mina kichen dingin pon hat ning lapi u le kipa min te. Vom. Insunga ho in thu na ngai lou dan u ham. Gari in topi nau chunga kipa vetsahna in, hiche pon hi nu lam nu mitchanga kisin dingin kan silpeh u ahi. Aban le, Letkhosei, chapa Letkhosei, ama hin sum jong tampi ahin todoh a, a car jong ahin todoh a, chuteng le, Kulnga pat na, gun lei chana dinga, ambulance man eipeh u ahi, hichun, ipi jongle, ama hung doh intin hiche hi, anu mitchanga dingin, hung sanpeh u le, kipa um inte. Letkhosei, amlou le jinu, kaha um penpen. Aban le Holson Hingsi, aman jong kipa vetsahna in, hiche pon neocha leng lahpeh u le, tin kan kou e. Abana, Letkhogin, Chamol, ama jong, hiche hi, kipa vetsahna in pon khat in lahpeh u le kipa um inte. Ama umlou le ji chang, lei lei u. Umlou ham. Letkhogin. Ala thei khat Chamol jong lahpeh diu vo. Ka le kitol mo de na. Aban le, Pastor Thangneo, Tuibong, kipa vetsahna in pon khat in lahpeh u le kipa um inte. Naocha, Lalboi loipa, ama chu nasatah a gari a help eibol jiuvin, hiche pon hi kipa vetsahna in lahpeh u le kipa um inte. Oi, hiche ha boi lai naocha kiti le, Meitei khat hile, jo khat le. Umlou ham. Lalboi jong lahpeh. Abana tuna kin thim puai panpiu, Pathen lhacha Pastor Lilin, in dinpiu le kipa um inte. Aban le, tuna second khai te, nupa te, amaho hi, neokhat gasei leng, tute hi, akijon phat na hi, nupa te, chate hon hepu le ti ding ahitan, kei vang chun kati lou ahin. Ajeh chu kei dinga, katute khat ana hi kit mama ahi. Tai tulai hitai kijong tu nge ngua. Atu jong pu, apu jong tu tai kium ahin. Jongle. Tuni nupa ten sakeng khai uvin, sakeng kikhai vetsahna chu. Nolna umpoi, vui theina uvin nate tina ahin, gollui in. Hichun vui thei jing ta, jeh in kipa um in amaho jong. Amasapen in David mi upa chapa aman jong pon khat hung lahpeh u le, kipa vetsahna in kan kou e. Aban le tunia thu hin seipa, hin neilam pa, aman jong kipa vetsahna in pon khat eilahpeh u le kipa um inte. Aban le naolhum pen u, Papau, Jakai ama jong hi jan aha tou mama jengin, angailu mama jengin aman jong kipa vetsahna in chu pon khat nei lahpeh u le kipa um inte. Aban le tunia conduct eilahpeh u, Tuibong Houbung Secretary pa in dinpeh un tin, hiche pon hi hin silpeh u le kipa um inte. Tunia poimo pen a kagel uva silpi dinga kagel u chu chan chung tan tin. Silpha khat ibol le, haimil jong nom jin, ningkom khat na, abat jong nom jin, alhase jong nom da ji poi, um kha le, Pakai min in kingaidam u hite. Abana, ilhanga kadolpa, Olpam Lon in ajinu thi nin, abolpeh thu asei. Vang khat chun anuisat jong um nan tin. Akitim jou lou ding a chu chu toh, ajop met met ahi chu kahe. Kei jong kakipapi tho ahi. Hia chu, tabang kei jong chun, thilpeh kahin peh masat hin tin. Achesa phat tamtah chun seidan katin. Adamlou chungchang hi ken jong hin sei kit ing katin, Thangboi in seina in. Ajeh a kasei bangin tunia thusei ha kasa in. Hichun kahung molpho kha le, kahung kijumso kha le, nei hetthem diuvin, mipite ho temna sangpen in kahin tem u ahi. Achesa kum 2024 kum hin alei bul lang hi ahung pat tai neocha hi. Ahile cha hin, keiho ngaina chu, i kamsong na limsi kin chua kinei jeng ahi. Aneh neh vang damthei talou. Aban le damthei lou chun, pu neopa, dam kum, kivetsah kit ahile. Gilpi nat lou ho, pu api mandoh lou. Dam le damthei lou, alei bul a ya chu en jong alung le lha ne thei talou. Agan agan thei, net khat atu ahi. Ahile chaphat hin April, ningkum April chun minor operation le tiuvin, boisi toh kache uva ahile. Ahile chu ana lhah u. Adang imacha kisei lou. Amahon jong thot ding hilou. Silmet Hospital a ana gapeh lou, amahon Aizawl a thot ding chu na nga diu ahi tiu. Chu ka ngah u chu lha ni lang lut kit ham khat hin, lha khat ham khat. Result normal na dinga chu kitao, kitao, en ngol lang kitao. Mitlhi longa nasatah kitao hin, ahin. A normal thei poi. Cancer ahitai anti phat u chun. Aja, chapa nan sei bang chun. Kilap lel kha khan tata. Kinta April a kilenpi ahi. Guwahati ngel ngel a. Guwahati a cancer hospital a kithem dan dan chu igel le. Amun kinung jong kidam jeng ding dan a jong ho kigel leu jeng ahi. Ahile cha hin Guwahati bangin Kolpa chun, kalunghang a doctor pa kati ta le, Kolpa kati, Kolpa chun, 100% kasei ngam e dam ding ahi ti chu. Ahile, lha nga, lha gup lang kijen chu, sum chu ahile tui jap tu mo kichu kibang jeng ahi. Chate ni, sepai pang teni jong nasatah in pan ala in. Aban le, va computer bol pa Lianpun jong nasatah in pan ala in. Aban teng le, numei ho jong apan thei top sun apang uvin. Kei jong kah le kapan thei kham kham in kapang in. Ahivangin, chomkhat in a um chu ahi thei tapon. Check up ache u le, kei chu kache ji pon. Ajeh chu, akiche le bara tam ahi chun. Hapta khat ho kalval kium lou thei lou ding ahi chun. Langa thu boi, kho gam nga lou kho ahi chun. Kache thei pon, chate chu kachuti ngan se top jeng ahi. Amaho hin nasatah in ahin boipi uvin, akoi kiti louvin, ngailu soh kei uvin, ahin boipi uvin. Ahile, ahung doh ahi, dam ding tamtah kinem hin, ama jong hasem ding bou hi asei tai. Akinep dan chu kati e. Kei jong chu hasem ding chu phat um nante tu chu sei phat he kati e. Ahile, aman angaichat pen chu. Damdoh ding chulai khu mun a hi maicham sem ding tun tabang mi ta kou khom ding ti chu. Ahile, tuna hi maicham, damna maicham a kou tula, thina maicham a kou kha. Vangset um kasa thei jengin. Ahile, khatvei check up ache u chun, aboi tah jeh chun Aizawl a in transfer tauvin, Aizawl a at kit de ti. Kidapna chu um mong mong talou vang a chu. Ama hin dam ding angaichat val behseh, hospital angaichat val jeng jeh a chu. Bol lou poimo jeh a chu kibol ahi. Ahin, vaikho nunga taona thusoh chu kingai ahile. Ana kiat da hen lang. Ama ana kipelha hen lang. Taona toh thu in. Thinglhang damdoi na kijen le. Sotna dam ding dan a um hi. Ahin, mihem chu thi ding ahi kingol tabang ahin na. Hijong chu ti chu tan tin. Ahile Aizawl hin. Kakiphone an nisin. Ahile nikhat hi Mangneo hi ipi ham, first aid neilou phat a building sa ana la jao chu Jugali a, Aizawl a hi, Lengpui a hi. Ahile cha hin, ahung na lal tai, ana lal phat in, Mangneo la kakou doh thei lou. Haining in, aumna nu in, chate ho mama hin. Pao thei khat kipui a, hospital a chu mo pui hon le. Ithei mong mong taponte, tua hi. Na kipui doh diu ahitai, chuti lou ahile boi ding ahitai, ati. In phone jeng chu hin. Iboi lou diu ham kati un. Ahung doh tai tiu te gom gom a dingin. Ahung doh chu, chubang a na lal chu. Phone ho po katham ji, ham po po kapo ji, ama hin atoh chim lou, aimut tah bouseh. Ahile, cha hin. Ahithei mama tapoi. Ahile taona a kahung che tauvin, cancer damdoi private na individual a mihon khut sem, private na sem ho. Bottle khat na 5000, 4000 ti hung kichoi, hung kithosah in. Ahinla imacha panna nei tapoi. Chuphat chun, ipi jongle hilanga maicham thusoh dungjuiyin, kelcha khat na maicham nasem diu ahi, ti thu hung so phat in. Achesa tarik, tulha tarik 5 chu laiya kipuilut ahi. Gop chet, khut keng tite vanga chu. Kipuilutna maicham chu kisem chai ahin. Akisem chaina hin ni thum um ni, ni thum nin alal tai. Ani li nin jingkah matah in. Ana che masa uva katin kaban tha ro tan ahile. Alun lun uvin ahai thei poi ti ka phone le le. Mounu na hai thei lou jin, Palal koma kapui tauve, ati. Laiya pui u chu, ol a improve ang hile, chilung ja chu ol chal chal ding tahi, doctor pan agel le, ahithei mama lou phat in. Hiche hin, Thursday nilhah a lut ahin. Friday, Saturday, Sunday nin, discharge ahin bol tai. Mi jong houpi thei talou, mi jong he talou, hoilou a ta chu um jeng ahi. Ana a pipe kitoh a va chu lou le a jong kithunpi, nel cha kithunpi. Kaseina kal a. Kum 2 del pha hi chang noi, chang chim an ho mai. Chang chim an chu abu neo kha ama la val thei lou chu. Itia tha lhasam ama jong asei. Ka natna sanga hi kel la kahung thi kam ding kahe kei ati ji. Iti hin kum 2 del pha milim khat in chang noi chomcha cha tamtah eiva kine jong hilou na. Thi kha khat ni to hung kine chu. Hoiya ba hin nam jam ti vang chu he tai. Ahile, akhon khon na in, chang noi jong chu vel thei talou. Cerelac ho tabang, Horlicks ho tabang kihel pia, chomcha vel lel kit nalai chu, chomcha cha kisun pia chu. Ahile, cha chun, hung doh tan, Mamni jan in ka tou ho apiuvin, ningthou ni in ka tou ho apiuvin, asun jan in leipa toh ka tou ho apiuvin, limsekeisan in ka tou ho apiuvin, sangwolsen na hung lip kit chu. Athi dinga kiumsah chu. Hung lip kit, kihoupi thiam kit, chuteng le, ipi ham, gamtin a sei thei kit chu. Min handshake abol jong le phatah a handshake abol thei. Min sumpi jong le phatah a kilah thei. Hita chu um kit chu. Ahi ti phat chun ka ngaito le, golui ten doi nga ati ho kha jong mo hi bou inte kati. Chate ho toh ka kihouvin. Simveng a doctor hon angap lala, amon deh so jong jan dam khat ame ati. Ahile, chepa chu ka hol le, ka hol doh tai. Kan puin ka vetsah uvin, ama chun ngap khop lou hi ahinla. Hinkho vang chu Pathen a ahin, dam teitei tin chu hon kisei thei pon tin. Chusanga kho jong adamna ati tho chu. Asum dei a sem chu khe talou na. Lou chu amo, lou chu chena jong hoilai company a jong puna kilai chun. Khatvei la chu 25,000 hisap chu. Imacha neilou nunga chu kila kit. Ahile, sangwolsen nilhah a, ane, dressing kibol amaho pi a chu aban le, irai ni jingkah a kibol, ahile, sun 12 le pung 1 kikah ahin, kahei anom poi ati phat in, kin changa, Samaritan a kipu hin, hita kasan dot dot nam chu, oxygen kitu jong le, thakhat kitu jong le, thakhat hita chu, um um a jan kung ko langa, amon jong, lou la hat pen pen kikhai kikah mai ta in thei tapon te ama bou chu. Namu nahon, naho in a tan le, na nervous ni i va chu, kibol mai mai he ti tho uvin. Hichun va chu, po ro le kati le, chate ho nom pon cha chu kavet di le nung jan pung 9 lam na bei tai. Akicho jou lou ma ahi. Mihem in hoi cho thei poi ti hi, sana dangka cho thei poi ti hi dih lheh jengin. Chule, cha hin, athi phat in thilha ala kikhen thei lou, hichu langa kipon ahi jeh chu. Mi jouse koma la kihetsah thei lou, tuibong a jong kilhut thei lou. Ahi chun, guhthim cha kapodoh u le, veng sunga mi ngailu ho le, jeh le vei a ngailu, tute, nupate, pite, pute, heng le kom jouse, in jang a let leu jeng. Hoitah in kitou le tunai ho sanga jong hi tam nalai ding ahi. Mi ngailut achangin, ama hi mi homtho achangin, mi nunun nem ahi. Ama hi achalak dan dan chu, mi khat themmona seidoh tange tile, ama langa panga khu thu asei a, athei thei, atheidoh thotho, lung le chim seh a kiseidoh, akhat nu akhat pa lunglhai tho. Hiti ho khat jong hin nasatah in abol thei in, anunnem in, athohhat in, insung ngailu in, ti hin, nasatah a, aja kasei bangin, a imut kah sese tilouva hi, kidem lou hela, kichol lou hela natong gin mi, natong nom mi ahi. Ama keu keu jong ahi. Hiche kanupate anumei jouse ti dan in um in. Akichenpi ho hi, kivangpha mama ahi ti kaseidoh nom in. Chule, tujan chu, kamoha khovah tauvin. houbung mi ho ti, nupate ho, ahilou le dang dang a, ahilou veng sunga ho ti, ha kho va jeng u hi. Ahile, bepa jong afel lheh jengin, Reverend pu jong ka bepa u hi. Ama le, Thangboi ho, dang dang ho, nupate ho, ahilou le, Aibola, keiho sunga mi upa, Chandel, KSA President pa, ama nasatah in kipei in. Gari ho jouse, ijakai jouse, ahin suto uvin. Kei chu la kingol den ta, imacha kisei thei talou. En jong kine lou, ijeh tah hi kane nailou hi. Jongle theitui kahin don jeh a chu kahung ding thei hi. En jong itama lut lou. Khat ahi chun. Nasatah in ahin phovang san uvin. Tunia chu kahung thei u hi. Chuteng le, hilanga, adang la kiphonpi le umpon, kanaopa, Seminlun pa, hi ama bou hi, ahi dan ahin pasal hi, ahile ama toh kakiphon jeng ahi. Kei chun jinga khu voi ding kati hi. Ina jan khat beh gisa ding kati hi. Ahile tujan chong kihou som som kit uvin. Jinga vui ding le tuna chu Tuibong a in jui chu lhomcha hi ti jeh chun. Akile dinga in jui nom u jong mi tampi um ahi chun. Ipi jongle, Thangboi in, ikoi doh tauva phalom ati le. Kagel kit in. Aphalang lang hi support mi kahi jeh chun. Kho hi, kho hi kati in. Pha kasa in, ta chu, hung kipo a, ahi. Chuteng le keiho chendol hi, in hethem u tin. Ukhrul a kipatna, Ukhrul lang Gilching nang te kahi, Tolkun kahi. Ahile. Keiho in pon kati nai, kei seh seh kati pon. Ngaidan na them uvin lang. Ahile, hicha pat in, Aibol joupi hung kijon in, Aibol joupi a comment kit phat in. Hichelai, Haika, Galjang a kisat kit in. Galjang a hin, ipi ti ham, hichelai chun kil a ha in. Sum le pai a um poi, neh le chah ha in. Kapa hin, a u nu u pa ho, adan a jeng in, gampal gam ati Aibol. Alou ma gol, alou mun hoi jeh chun nungjot, kanungjot kit tauve, kap kap in eipuidoh uve. Ahile, abanin, ken jong Aibol a pat in, kahung jinei jou hin, business kabol nom tan ahile, tua khu lampi lunga pum lou va nom hita chu lampi lunga loi chun, haosapa koma, ta, Thangboi amapa koma hin, he pa, business kabol nom jeh in lamlen a kachen ding. Kaboi le kanung bel ding nahi, nei thei hi. Nama lou le kati le, eilha hi. Ahile. Hiti chun, lampi a hung kicheng in. Lampi a hung kichen na hin, Pathen lungset in, Pathen in toh le thamphat thei abon mal asom in, Sunu toh hung kikop in, Lailoiphai toh. 1993 fall la kipat na hi Sunu kalhun ahitai. Marcy jong hi oi purun thang achi ta. Ama Langching apu lai tah chu 9, 10 asim ahi. Ya, mai kan het in, ama ei het lou. Hilanga mum pha na kakihet hon thu hi. Hiti hin hung kikhosa in. Ahile. Sunu chu eiho lhanga dinga kisei phatna lou bia. Khatlim le Jammang bana. Majon Khatlim le Majon Jammang bana. Sunu a cheng masa loi chu kana hi. Hung kikop in Sunu toh hung kikop in ahile. Thinglhang chenna thei. Ahi talou phat chun, Meitei gal in, i thingnoi ho toh hung kikap ta jeh chun, keiho ding chenna hahsa tan, ahile, Sunu a chun kakingamcha tauvin. Sunu a chun kimong thei poi, thinglhang toh kikop jeh a phat vangin, achang sesa chenna ding chun ahi thei lou jeh chun, Churachandpur 2006 in kana jon kit tauvin. Ahile, hiche hin, hung kibol le le kit in le. Hilai chu kasem te lai kisatna thu kasei nom jeh a kahin sei. Hilai gam hi, u jo nei pha e, tang sunga cheng, thing le song, i poimo kan le kakilah ding, ti chu, kangaito hi. Hung kicho cho na hile, hung kisim sim hile. Ho ahung kimosat loi. Ahaosa dan dan pi hon ahung kiumdoh in. Ahile, Tuibong hi kachenna masat ahi vangin permanent address ahi thei poi. Ahi chulai hi Tuibong a pat a kisan hijongle, haosatna khat, gam, igam khat ahi jeh chu, hilai hi permanent jo kha a, khulang chu hung present jo kha a, jeh chu tuna haosapi nei nung, nop le da kibang a, go le dai noi a, ila ngai kipon a, na ahi, ti chu. Ahelou ho het dingin kaseidoh nom in. Chule ama hin Tuibong a phatah a citizenship ala ahi. Malosa pan la ahi. Khulang a khoh le ui ma, ui thei mama ahi. Ahin, haosapi khat ahi chun kanom poi, ama jong nom poi, igam leiset a kiui ta tin. Dan he mi ahin. Chuteng le ima jouse kihet mi ahi chun, ama jong ana nom lou sam ahin. Hichun ipi pi na hile, hilai a ui thei dinga eipui lhung uva, Pakai Pathen chu thangvah in um jo hen lang. Chule tunia ama vui lem thei dinga hung kikhom ho jouse, anu apa, tekhang, nabonchauvin avel vel in Pakai Jesu min in kipa thu kahin sei e. Seisot dang jo khat le, hung kimolpho khan tin sei ding tampi kanei e. Nugui abing jin, mi thi suang kamu thei pon, ka mihem hina ahin. Kei hi akiloi lou chu kahi. Hichun mi akibang pon, loi khat chu chalten tuna adei jang ja sei thei, ajo le aka nom a la kap thei hin, kei chu kachuti kit lou hi. Eihin het diu hin, ilanga kani, ai kanu, laiya kan lha jou uva. Nikho jong kana bei jong chun. Thusei pa kachuti bou ka, nikho ja lai chu. Vaikhum a kagel le, kajachat kei hi. Ahivang ngailutna pa chu na, ngailutna pa chu hi. Ngailutna pa chun eikasa ahi jeh chun, kei bol thei ahilou jeh chun, kijum le kija le, chun tia chu, chunga lhai a chu, poimo a chu kisei ahi jeh chun, tuni jong, kangaito sangin, jangjal a kasei lhah dan in kagel in, nangho chun, gel leu chun, akap deh deh u niti thei u ahin, kei la tuni kapasal ni pen ahitai, ti chu jong kaga phondoh nom in tin. Tunia dinga insung mite kin houlimna dinga, kin kasei nom neo neo tampi um in jongle, sot val in tin. Tuni tilouva hi achung thu hi kisei talou ding ahi. Ahilou le alung um pen hin tuna ama dia hi, akichai ni, mi akou khomna akichai nikho ahitai. Amavang ami kou khomna ding nikho khat hung lhung kit nan tin. Khatvei chu lai chu ko a lai mol nin bolpi diu ahi ti ahi lai ta ho. Molsong nin tunpi diu ahi tin. Chong chu bet khat ahi kit in, thikam sung soh tabang ahitan, itia kibol ding ham vang chu kihe pha poi. Tuni jongle, nin kou khom kit nauvin tin. Ahijongle lung um pen a kou khomna tuni akingahna, achaina ahi jeh chun, kithom hao uvin, akilunglen jou poi. Hichun, ipi ham, lungthim hi neo le, neo le le jeh chun. Hichan hin chai phot ing katin. Seida kilom kaseidoh lou ma, ahilou le. Ipi ham na ngaida um kha jongle, Pakai in ngaidam u hitin. Tuna insung mite phatna kin jong. Seithei kham, adammo chungchang chu poimo pen ahi. Hiche chungchang a va kijih chu, lhomcha bou kijih ahi. Tua kasei chang chu kijih le, lekha pheng 10 jong kat lou ding ta. Hichu neo khat kahil chet nom jeh a, kasei chet nom jeh a, kahin sei ahi ti chu. Ahin, kaphat hichan ana chai ing katin, isei ho jouse, aphalai jouse, Pathen in khonung tu le khonung a dingin phatthei boh peh tahen, kakipah e. Insung mite phat na kichai tan tun, insung bepa phat na peu te. Jet le vei a hung kalson, sopi le nao, haosa upa, chule alam lama lamkai ho jouse. Amasapen in Pakai min salam kahin pe uvin ahi. Tu sunga Keiho insung le kabete insunga, nisim jil hun na chunga, ngailu a nahung kalson na chung uva. Ave velin, na chung cheh uva kipa thu kahin seiyin. Chule kabepa in, seiding sa kahin sei le tan. Kin phat kahin lah sot doh hitan. Ajeh chu, lamka lama kile ding jong aumin. Ajeh uva kabepa in sei bangin chun, ama chun jinga khu, William ne ho te ti ahin. Asunga chun keiho kakihou khom u ding e. Kingailu uvin, ihom tho uvin, idoh uvin, ahijongle. Ezekiel chun, mithi ho ding kada tauvin, avahma ho ding kap jom nati chun. Ahivangin, thuphon a chun, mithi le, miho chun thi ding anom un, thina ho le amu jou tapouve ati kit in. Keini thi thudol chu ajat jat a sei jong tin, hijongle tuna hiche leiset a kile nikho hita jeh chun, hom tho lheh jongleu hen. Leiset chu leiset hi jeng ding ahi phat in chun, iha poipi chan ma chu eiho dinga, po ji lou le, phachom lou ding ahi jeh chun, hethem u te tia chu kabepa koma kahung tao le, aman jong agel them in. Abang khat sei le chun, angailut lou hum ati mai thei u hi a chu, revise kahin bol ahi ti chu kahin sei doh hin tin. Chule tu chunga, thilsoh a, ahin seina naman jong. Keiho program chun, khatvei, ahung lhahna chun, khatvei Sunday ni chu ahin. Tuni Sunday ni ahin. Hiva chu, kaikhop lai tah uva hi, aboi thu kisei hitai. Hiva chu aman jong, atute, achate koma, amote koma, lha, vailhah ahitai. Hiche nia chu kei jong chun gari thao kakitha lai tai. Aumdan hi, vang hi doctor pu kadol, doctor sei le kadol ama jong chun, tahsan da pui ati phat a chun. Ahile, ineipan sei bangin chun, ningthoh kah leipa pa hi chun katou kha pi nei le. Ahung thah le pi nei le, hilanga jong, khomun a jong hi, khomite, Pu Thanglal, kahin phone a. Iti ti tai tai amaho jong hin, vaikon lou le va hi, ani kigong u ahi. Ahile, Pathen lungset chun asei bangin chun, Jumskei Council nung chun ahung thah pao lou thei nei le, sei hi, Pathen lungset idampi jong sei thei e ta chu, ilang mite jong, nabol thei nabol tan ta kakilha kang u le. Program jouse, achao phat, ache chao nunga hi ta thil hung ahile. Tunin jong hilama hin, ijakai toling dolte aphat chai in, khosung min, ani tong jou poi, hijongle, khojit khovei a um, Silen, Phangjol te hin, chule Chamol te hin, hia chu nahon jong, hilai mun a, to ding alom, bol ding alom, nabol na chung uva, nangho chunga jong, kipa thu kahin sei, thu kahin phongdoh ahin. Abana tunia, ineipan hin sei tan, inneinu chunga hi sum le pai tampi nasuh lou hita jeh chun, angaito to thu le hithei poi. Hichung chona chun tunin, Goju in, janlhah jong Tuibong a chu, aveng sunga khupi a tui kadoh ahi. Kam kon jong chu Goju kiti nu, kam na ju kiti na ju kiti. Amanu hin kiphat bol them dan ma chu kahe poi. Hichun, Silen Hostel in, tarpaulin ahin tuh uvin, hiva hin tunin alim noiya, mipi ten tani to thei uvin ahile, Silen Hostel chunga jong kipa thu kahin sei e. Chule, touna jong kibah kisam phat hin, Haika khun touna kisen le, apouvin hichun, Haika te chunga jong kipa thu kahin sei in tin. Chule, khosunga toh ding lom, bol ding lom a, tu le chate kiminpha hon, alam lama, abol jeh uvin jong, amaho chunga jong kipa thu kahin sei e. Chule, ilanga i custom khat lou, ipu pan, ale, golui in, Pusa Hangtang ati khat chu um ahi, hichu, tuna hi, bol thei te le ti chun tia chun kingaito ahin. Ahivangin, isei bangin kei jong, khatvei a chu ni thum tah um hi, Mula kam, tua chu Mula kam le, gari a kang lheh na hin, vei thum, khang thum kan loi. Akijona chun lamsah lam kasuh le kang lip thu jing. Hichun, hilanga jong kasei bang chun, mi alhom phat in chun, program chu akisei thei jou tapon. Hia chu jing le hin, hiche program chu man ding ahi ti chu, bepa hin akan phondoh ahin, hichun tuna hung kalson ho jousen, ngailutna jal hung kalson na chunga jing le jong, nahung uva, ning kam lhei pi diuvin Pakai min kahin tem uve ti chu kahin phondoh ahi. Kipa thu sei ding tamtah um intin, alam lam a. Hichun kasei louna chunga jong in nei ti hi kipana ve tia hi nen kilah diuva kahin sei intin, keima beh pa hina, chule tulha hin phusa hang ta akibol thei lou jeh chun, Lamka lama kilungle hon ding vang chu ana kihon in, hichu Lamka lama kilungle hon, nelouva nakilungle lou diu ahi. Pute ho hi nang kalson khompi dang dang ho jouse hi chu, ineh uva kile diu ahi ti chu kahin ga hesah in tin, tuna keiman sei dinga lom le kasei ding lom ta jongle, in hethem u tin, keiman kaseina sunga sei ding lom u tin, keima sei nom chu chan chu tante. Mate kan keima chu tante. Ban in chalou hitin, imun a kona lhahdohna minister pa, ama phat mun kilo dingin kahin som in kahin kou e. Tuni, hoitah a igel ji tengle, leiset a dinga ingaito a, igel a hile, kana nikho ahin, dana nikho ahin, mitlhi lonna nikho ahin. Lhagao lama igel tengle, tuni kipana nikho ahi. Ajeh chu, Pakaiyin eingailut dan u hi loupi um kasa mama jengin, adehset a Christian eiho hi Pakaiyin ichan geiya eingailut uvem ti hi ingaito a le, loupi um a um ahi. Pakaiyin eisem uva kipat a hi nomtah a hinkho man ding le, kipah tah a vahchoi la sakhom a ahilou le, che le vale na Pakaiyin eisem u ahipoi. Mihem in ikipatna ibulpa hi ipi ham ti hi hetchet masat angai jeng ahi. Ajeh chu abul akihet lou tengle, alehlang pa hi boi jia ahi. Abul ihin het tengle, alehlang chu aboi ding a um jongle, aphalam a kibol thei ahi. Hiche chun ipi hijongle, tuna kinailut masang uvin, mitsin khojin, hisuna le kana le dana mun hita jongle, muntin gamtin a hung kalsong, haosa upa, lamkai ho, nunao chapang ho jouse, hilai mun a nahung kalson thei jeh uvin, nachung cheh uva kipa thu kasei jin, Pathen kathangvah ahi. Thi nikho kiti hi akoi akoi a dinga nopna imacha umpon. Ahinla, Pakaiyin semtil a kipat a isem uva chun, aphat neilou a, athi theilou dinga Pakaiyin koima asempon. Mihem meimei akihipon. Thingna lou la na jengin jong phat anei soh kei jin ahi. Pakaiyin semtil a chun akinungle lou ding in asem tauleh, tunia hi eiho jong ikalson thei talou diu ahi. Ahin, Pakaiyin mihem chu leiset a kona alahdoh pa chu leiset leso dinga agotsa ahi jeh chun, tunia hi ipi nu jong kalsonna ahitai. Pakaiyin mihem chu leiset a kona alahdoh pa chu angailut ahipon. Aman alut asunga akoi pa hiche lhagao pa joh chu angailut ahi. Lhagao angailut jeh a chu tahsa chu aphuto ahi. Leiset kisem til a kipat a, leiset chunga kisem doh jouse lah a hin, athupi pen le alen pen chu Pakai in mihem agot e. Leiset chu nale soh kit diu ahi ati jeh chun, leiset soh lou a chu koima um thei ahi tapon. Tunia jong hi, inu chunga hi pohnat behseh lou diuvin Pakai min kati min ahi. Ajeh chu ati thei lou ding koima um pouvin. Tua amo chengse jong nikhat teng le iche thotho diu. Ilampiu hi thakhat ahi bouvin ahi. Pakai a kona thilpeh chang ihi jeh uvin, Pakai in ithilpeh pau chu eihon ipeimang thei tapon. Ichepi teitei ngai uvin. Song ham khat ahilou le, thing ham khat kipeng le tin asei jin. Ahinla thing hijongle chun phat anei soh kei. Ipi ipi hijongle phat aum soh kei jin ahi. Ahinla adamdoh poi tin asei. Ijeh inem itile Pu David in jong achapa chu adamna dingin mitlhi long leuvin, an ngol pum in taona amangin ahinla achapa chu athi thotho in ahi. Hijeh chun Pathen in agotsa chu mihem in asukhan thei lou. Leiset a dingin themgao tamtah kinei henlang, sum le pai tamtah kinei jeng jongle, hinkho chu Pathen a ahi. Pathen in hinkho ahin got teng le, mihem in alona ji thei pouvin. Hijeh chun, apohnat behseh pou hitin, inu joh adam laiya thilgon ho chunga chun kipapi jo hitin, tua inu molliam ta jongle adam laiya keiho a dinga thil agot to ti chu, nasatah a pan la uva malampi a Pathen a kon thahatna jo chu idel diuvin, insung mite Pakai Jesu min in katem kit ahi. Chukit le, hinkho hi kasei bangin ni um. Semtil a kipat a ihahsat tau. Gentheina tin chang ithoh. Leiset a kiseisetna dimin, mitlhi lonna tamin, natna phalou tamin, jouseina jong umin, thil phalou tamtah. Tuni nikho hi inu hi, hiche hoa kona adalhahna tunia asempa Pakai in, leiset a kiloidohna hin, leiset a leso ding ati chu, tuna isopinu inu hi Pakai thutep dungjuiya kalson ahitah jeh in, ikipapi jo diuvin katem kit in ahi. Ajeh chu, mihem kiti hi leiset a dinga hin dammo lou a, athi thei lou ding koima um pouve. Hijeh chun, eihung kondohna pau hi hetcheh leu hen, tuni nikho jong hi, thilse lampang hihenlang, ipi lampang hijongle, alunghang pa jong lunghang ngam lou ding, thilse bol pa jong abol ngam lou ding, alhase keu jong lhase ngam lou ding, gam thei ahile, hiche sanga nangho loupi jo nahi lou ham tin asei jin ahi. Hiche ahi jeh chun, eihon jong lungnat behseh pi pou hitin, mi tamtah hi, thi nikho jong hi, hoitah a kiboipi man lou mi tamtah eihon, inu hi hoitah a lungmong lhamong a ipapi uva, Pakai thutep dungjuiya kalsonna dinga pan lah thei u hi igel a le, loupi um kasa mama jeng jong kholai dunga akijot tauve. Hiche ahi jeh chun, tunia hi mihem in ithisah u hi, Pakai in ateppi na pa chu lhunga ahi. Thuhilpa bung 3 veleu chun, Pathen in vannoi leiset a agotsa ho jouse chunga atepsa nikho chu athunsah jinge ti chu isuhmil lou diuvin, tuni ipinu chunga kahin seidoh nomin, chukit jongle, tahsa lam hihenlang, lhagao lam hijongle, tilkhouna tamtah kanei nomin, ahin phat le nikho ivet a le akino tah jeh in, tilkhouna hihenlang, ipi lampi jong hung pungai u hitin, keiman phat chomcha sunga kahin seidoh nom, kahin houlutna chu hichan hintin, ipi hijongle, ipinu hi keiman lhahdohna hin nei katin, chutin mipi ibonchan ding u hitin, achaina chu taona kahin man tin, chuting le lhan lam chu sun dei pe tau hite. Leiset chunga hin natonsot in mun anei tapon. Tuna kipat a nangin jong insung mite lhangaina imacha nei talou ding. Khonung khoma jongle kihetsahna um talou ding. Natonsot mun lungmong sela jon dingin keima Pastor Lele in Pakai Jesu Christa minin kahin lhadoh tan ahi. Ipi hijongle ibonchauvin ding u tin la sao hite. Taona chu keima kahin man ding. Ante. Aloupi jeh koiman sei jou lou. Chua nilhum ngailou, thingna jong pu ngailou. Hichu idiuva van lallukhuh hiding. Jongsana khopi nomtah a chun. Chua di hung ngailou. Thina jong bul ngailou. Chu ama chu lhandampu le mithite chen. Jongsana khopi nomtah a chun. Hung kihen lang, keima Pakai koma hung taovin kate. Amen. Hallelujah. Oh, hallelujah. Van lei Pakai ka Pathen. Tunin nachate chunga misin khojin nahita jongle Pakai. Tua hi nachaten jong Pa, kakinte ho kahin tohtan kit diu ahitah jeh in. Hilai muna ka kipana. Nangman kakinte ho kachai toh kah uvin nalhagao nei umpi uvin lang. Eisuboi thei boina hahsatna dammo veisetna hepa lhapna jat chom cheh a kon ong le tah nei khen uvin lang. Atong ho jouse hi Pakai nangman nakhut akeng hin mangcha phatthei hin boh dingin. Tunin kakipat kon uva nang sona panpi ngaicha kathumna le kataona teu. Adol cha phatthei boh ding Jesu namina kathum ahi. Amen. Van gam nopdan kalungset in kamu, o iti nop tam van tilte lenna chu. Vantil thengten kipah la asauvin, onem in eikou un, mai chu gam a chun. Genthei chaga um talou, mitcho elbai ho jong zalenna mun. Lungkham lengvaite ho kipah la asauvin, avahchoi chim pouve Pakai chu. O ka lhagao mit in kamu chen tai, tonsot a zalenna ding gam nom a chu. Ahao apai alen aneo umlou, atonsot tonsot a nopna kem neilou. Genthei chaga um talou. Ngaijin kamao kakap sun nitin in. Ngaijin kamao kakap sun nitin in. Khut loupi silin lengun hatsah te. Khut loupi silin lengun hatsah te. Kei dia jong mun umna nasamo. Kei dia jong mun umna nasamo. Ngai tave, ngai tave. Ngai tave. Bible chang khat hin sim katin. First Corinth bung 15, chang 50. Ahivangin sopite, tahsa le thisan in Pathen gam alo thei poi. Mun mang thei hin, mun mang thei lou chu alo poi, tia kasei ahi. Bible theng simnau Pathen tamtah in phatthei boh peh tauhen. Kipa umin, tunia Bible in asei hi ivet na ahile, tahsa hin lhagao gam chu alo thei poi. Ijeh inem itile leiset chu leiset a kona kiladoh ahi jeh chun, leiset chu aleso kit lou ahile, lhagao mun chu alo thei lou hel ding ahi tin asei jin ahi. Hitobang chun, la in isauvin, leiset gam hi chul kit tei ding ahi tin la in isauvin ahi. Hiche ichenna pau leiset pa hi chul dinga Pakai in asei ahipon. Aman asemdoh mihemte chu leiset ati ahi. Hiche leiset ho chu chul kit tei ding ahi tin asei jin ahi. Leiset chul ahitan, mihem chul hipon leiset chul ahi. Pakai jin Bible thu toh asei jin, nangho hi leiset nahiuve, kholjinna mun nahiuve tin asei jin ahi. Tuna eihon leiset chunga hinkho iman uva, leiset a ium laiseuva hi, eiho dinga itonsot mun u ahipon. Leiset a kholjin joh ahiuve. Pa kom, isempau koma ikinungle teng uleh, hiche lampi hi jot lou a ium thei lou diu ahi. Hiche hi Pakai jin mihem a dinga, lampi a dinga asempeh ahi. Hijeh chun ipu Elijah jong chu ahinga vangam kal ding ana kou, ana tou kal ahile, thisan le tahsa chun mun alo thei lou ding jeh in, ipu Elijah jong chu ahung kinungle kit in ahi. Hitima bang chun, mun mang thei in, mun mang thei lou chu alo thei lou ding ahi. Ijeh inem itile tahsa chu mun mang thei ahi. Mun mang thei lou chu lhagao bou ahi. Lhagao bou umna chu tahsa pa chu lut thei lou ding ati ahi. Hiche ahijeh chun sopite ho, tuna jong hi isopinu jong hi mun mang thei in, mun mang thei lou chu alo thei talou jeh a, mun mang thei uva chu leiset pa chu leiset a kinungle ahitai. Hiche ahijeh chun Pakai jin eiho ithupeh nau hi alen mama jengin, mihem in ipel thei u jong imacha um deh pon. Hijeh chun tunia jong hi isopinu hi Pakai angsunga, Pakai in atepsa bang banga nahung kinungle kit diu ahi, kei koma nahung kit diu ahi ati jeh chun, ama hi asempa, leiset lama asemdoh pa koma kinungle ahitai ti hi tunia isopinu chunga kahin seidoh nom hintin, chomcha hintin. Ipi hijongle Genesis bung 3 chang 19 lama ivet a le Pakai jin, leiset a kona kisemdoh nahin, leiset a nakile kah a hulsa lunga neh le chah nakivah ding ahi. Nangma leivui vo nahin, leivui naleso kit ding ahi ati bangin, tunin Pakai thupeh dungjuiyin, leivui chu leivui leso kit ta dingin, Pakai Jesu minin leiset toh kachoh hal tan ahi. Amen. Ipi ipi hijongle tun leibuh pan u hitin, ibuh chai teng ule keiman potdohna dingin taona khat kahin man kit ding ahi. Nangma tunin Pakai min hilou na mun he Pa, o, hahsatna hijongle Pa, katoh ding dol, katham ding dol te ho hi nangman phatthei neiboh uvin. Atong ho jong nangman khut le keng te namangcha in. Boina imacha umlou hela katoh teu ho kalolhin thei jeh in nakoma kipa thu seiyin namin kathangvah uvin ahi. Tua hi Pakai hung kile kit diu kahi ta jeh in, o, kakipat kon uva napanpi ngaicha kathum te ho nalolhinna jal a Pa, nang sung a kipa thu kahin seinau mihem hijeh in kipa jeh a kaseikhel u neingaidam uvin. Seikhel teu neingaidam uva kasei khah chang khat a kon uvin. Kathumna le kataonau sanga lenjo le phatthei neibohpi uvin e tin, min la mi ngei chungnung pen solchahte thempu len hijing Nazareth Jesu namin a kathum ahi. Amen. Nilhum ngailou Zion khopi, ngaiyin kamau kakap sun nitin in. Pon loupi sil in leng in lhatsate, chu gam a chun ka ngai ta ve, ka ngai ta ve. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu, mu ka nom ka lungkham banna dingin, ahoina sei jou lou gam chu, thisan in ahung tai zalenna gam, ka lhagao chu gam nom chu hol in lang, leiset gam hi chul kit tei ding ahi. Ka ngai ta ve, ka ngai ta ve. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu, mu ka nom ka lungkham banna dingin, lungdei lhatdam te lenna mun, lhung thei lou ka dip dam e lhandampu, nei sil thengin lhagaovin nei puiyin, Lal lungnem gam hoi chu ka ngai ngei e. Ka ngai ta ve, ka ngai ta ve. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu, mu ka nom ka lungkham banna dingin, nilhum ngai lou Zion khopi, ngaiyin ka mau ka kap sun nitin in, pon loupi sil in lengin lhatsate, kei dia jong mun umna chu gam a chun ka ngai ta ve, ka ngai ta ve. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu, mu ka nom ka